Dari mano kau, Bi? Dari belanjo, dari pucuk tu naik, beli sayur. Ayo, dari pucuk tu. Beli kau. Iya. Oh, sini. Duh. Ini duit, cak ni. Iya. Ini tu. Kayo bibi tu. Apa kau nak? Oh yo, alhamdulillah, makasih ya Allah, makasih nak ye, sehat-sehat kau di sana nak ye. Ya, ya, waalaikumsalam. Oh ya Allah, anak aku. Alhamdulillah, main. Tuh kan. Kecil-kecil nian dulu. Tuh. Ajo, aku tahu. Beuh, sombong kan, eh? Siru. Ya Allah. Ih. Kita tadi ado apo dak, eh? Dapat kiriman duit, ternyata itu. Apa ini nenek itu? Betul, yang ini.